Bekkunore juju ar pattor hutturo, aro ekko nuo video-t. Ecche Bank Nifty bot uptrend iyot entry lom de, iyot entry loyong mui. Target tan idu, 200 point target tebode, SL lo eda toledi. Te SL lo iyot toyong, target idu de. Iyot entry loyong ede, ei iyot. Iya, hi honde, 51,200 kollo, mui uptrend loyong de. Hi gore dega jok. Hette bele loyong mui egan karonan bujei dim, target tan complete ole mui karonan bujei dim de. Te Indian stock market-ot ole phage phuge gorong iyan, jekke mui market-tan gom pang iyan, sekkene phage phuge gorong iyan. Hette bili mano ana siyot gurinei bej tengaun iye gurinei lam nei, hette bili 30% oi tax di pei. Te senette ai. Te mui premium-un sedok mane hi hom no barer de, premium-un sedok iye no gorer. Te target tan do idu complete ole mui nigili jemmoi. Te arekko trade lobar sem. Dibe trade lom ai, bindi madon. Target complete ole do nigili jemmoi siyen oi. Mui iyen trade tuliyonge karonan bujei dim. Iyot balokkani jinis elo, te mane price action-an balokkani jinis elo, senette mui uptrend loyonge de. Te hodok lab age, 19 tenga lab soler, 20 tenga soler. Mui SL lo close guri dim. Te SL lo loss oleyo judi toledi jeyede SL lo close oi jebo mor. Te mobile ano logotte zero tabot de. Mui mane satta degongotte, donno dai, donno satta degongotte tomare. Target tan complete oloi. Te mui iye gorong. SL lo eda tole todung de. Iyot todin mi ai SL. Te tumi premium un so ar iye bo so. Te senette mui SL un iye guri guri jangotte ai de. Trail guri guri jangotte, nole hette bile lab peyonge sigun o loss oi jebakkoi. Te premium bo so ar, premium bo so ar iye bo so, candle lo so. Premium bo ekkere hom, iya bej, iye bo candle ekkere hom. E sinit iya trap goronne ai de, iya tumi judi no jano de oi trap gora heba. Uju de. Mane jigun jigun beginner agon sigune trap gora hanne ai de. Trap no oda jigun trap ani, trap hingi trap oi, trap ani sigibade, sigibade trap ani. Te iyot mui psychology ekkan bujei dim, uguredi trail lobar psychology eno bujei dim, bek iye guri dim de. Te tumi ei premium mo color, ei moddhe color o so, ei premium mo ibe so, green color oye, ibe red candle, thik age, ibe iye oye, thik age do. Te ibet mui ekkena SL lo eda, ei red candle lo madat ani dong de. Mobile anot iye gorongotte ade. Premium mo no barer, and iye bo do barer oi. Premium mo ekkere hom iye gorer. Mui SL lo eda madat ani dong. Ekko mui SL lo candle, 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 candle nejei mui de. Ette ole option buy do, option jibir buy thai, sibe mane iye gurinei gora porede directly, mane hi hom, bacche tene lam no obo. Option buy bo olode tor trail guri guri ja puribo, nole no obo. Main olode jibe trail guri jane option buy ot sibe success oi, ar jibe stop loss ele stop loss o head, mane stop loss o iye guri jane sibe stock market ot success oi, mane option buy ot ai. Close gurile iyot ele do close oi jebogoi mor. Dega jok hi gore. Ittun gele jele uguredi no geleyo. Ittun do ekko mane toledi ebar sombhabona nicche de ai de. Sang ye oi, oi, oi. Ekko premium o hi gore siyen ai. 5 minute-ot sang. 5 minute-ot do buy. Time bachchar de, iyottun uguredi je time bachchar. Te mui sell jem, sell jem hor. Jodi toledi ejede mo SL lo do mor iye, hi trail gocchonge sibe do mor je lab obo. Time bachchar jogon aja gorong uguredi jebar sombhabona age. Hitte bile iyottun mui toledi, mui toledi, mui gorotte ai. Mui ekko stop loss-o aro trail gurinei ei candle-ot iyot ani dong de, ei iyot ani dong, thik age. Te mo first trade-o down o jebogoi de ikkunu. Ebe jodi close gore de oi, first trade-o down o jebogoi. Ei candle-o hi gore siyen ai. Te oke, stop loss-o mui ei madat ani dong. Je tenga peyong sigun do book gora puribo noi. Te age ebo no hai stop loss-o. Te age mor book o jeyegoi ibet. Hodok pelong so. 82, 82 tenga pelong. 82 tenga peyong de. Te mui psychology bojei dong bali, mui trail leyonge se iyegan bojei dong. Hitte leyong hitte hi. Uguredi gele jomor habotte hintu mor target do idu elo. Ba target tan ekkena madan baji bujai toledi ecche goi de. Te sikkun toledi oi pare goi, hitte bile SL lo hebatte je, SL lo hebatte he ai, e pare goi. Mui system an bojei dong, mui iyen ekkena iye gorong. Jodi tumi 1 minute-ot sole oi, 1 minute-ot sole, ei Fibonacci an lole, ei madattun, ei mada song lole, sorry, ei mada noi, ei open oyede se mada song lole, open oyede sidu lole, 0.5 level lo idu song ejede de. Te siyen ekkan. Te aro siyen poredi jodi 5 minute-ot gorede oi, ibe 5 minute-ot gurile ei line-no hingi eje, ei line-no. Siyen ole bojei dong de. Jodi 5 minute-ot gorong oi, ei madanottun Fibonacci-an lole, ei line-no ejede ade, ei line-no. Te ei line-no sittun nicche, te ibe 0.5 po, te se uguredi ekko iye tai. Te sibe bad dinei, te aro jodi mui iye goronge oi, 4, 4, iya, 4 ghonta dinei jange oi, 4 hours dinei jange oi. Ittun ekko trend line ejede, tolettun, ei. Minimum tin bar do use gorede, pach bar otte tin bar use gorede hobor pado. Ittun ekko trend line eje, iyottun gap down oye. Te ei trend line-ottun 15 candle-o so psychology-an. Ei trend line-anottun prothom iyottun, iyot lungegi jogon up jeyegoi noi. Te tadrup iyodo siyot mane entry loi longi ai, up entry loi longi ai de. Te siyen ekkan psychology age. Arekkan psychology olode, 1 minute-ot gele tumi ei candle-o sei paror ni. Ei ye, mui tomare degang. Ittun de toledi bojoman gap down gocche. Prai hoi point gap down gocche. Prai 433 point gap down gocche, thik age. Hintu gap down guri gurai candle hi oyede, candle hi oyede, doji candle. Te doji candle oye, thik age. Te mui mark gocchonge, ei toledi jodi jai odi oi, candle-un ei toledi jodi jano di oi, close gorede oi, toledi jebogoi, ar jodi close no gorede oi, uguredi jebogoi. Hette bili iyot mane candle-o open oyeyo, siyottun side oye elo de. Te side oye elo jonon seller mane iyot nei ar. Te hono buyer, buy-gun ebar sombhabona agede de. Te iyot entry loi longi de. Te iyot entry lonei 200 point mui book guri jelongoi de ai. Te sedokke guri ei trade-to olode ade. Te first trade ibe video bo mui ekkunu dalim. Te bekkunore juju ar patturu turu janine mui video bo thum guri dong ai de. Thik age. Te balokkani psychology sa pore, iyeni, ei psychology-an tumiyo siyo, tumi iye goccho. Te mor bindi trade-to, morning trade-to do complete o jiyegoi. 5 minute, 10 minute complete o jiyegoi mo morning trade-to. Te iyone jodi video gom lagede oi, like guri diba, share guri diba, comment guriba. Ar sibar sele iya Zoom-ot meeting guribong ai ek loge, siyot iye guriba. Te lega pora do sigor thik age, jigun jigun math paro, siguni bej noi. Iyot ole math counting bej solede. Hoikkani secret age, sini hoi no pacche. Te math counting solede. Te jigun jigun math paro, sigunore age duri hong. Bej noi, tumi lega pora sigine hoi bojore gocchot. Te bek bedon pele hodok pode, 15,000 otte 20,000 tenga starting suru. Iyen tumi jodi janode oi, si double peba. Te arekkan home hi, tomar stock market-ot jodi tumi math-to janode oi, math-to janile stock market-tan tumi handle guri pariba. Te arekkan olode hi, mo ittun sigile balokkani sigi pariba. Mo hidikken hidikken guri trade long, hidikken hidikken guri hi sigile sigi pariba. Te mor mane subscribe, manje do tenga lon iye lon, mo ole siyen no lom. Mo mane mo iyebo mane hingiri ak gojebo sinotte. Bana tomar uddijo bej noi, channel-o subscribe guriba. Jodi link-ani age, link-anittun tumi account create guriba, toledi link-ani age. Te sidi guri gurai more ID bo padi diba, mui tomare iye gurim ai de. Te se onujayi mui mane iye gocchong ai. Te mui je hobor pang, iyottun uguredi jebode market-tan, iyottun uguredi jebode, but mui trade no lom, mane hitte hole mor target complete oi jeyegoi, mui SL-o trail guri guri jeyong, SL-o heye, jon mui ar entry no lom ar de. Te bekkunore juju ar patturu turu janine mui video bo iyot thum guri dim. Ar ekkan last hoda olode, tumi jodi trading sigode oi, at least iskulot sigene 15 bojor hotte 20 bojor, 20 bojor time pelo. Iyot noi, 6 majotte 1 bojor jodi time dode oi, mane enough honge ai, 6 majotte 1 bojor time dile enough. Sigi pare, jigun math-tun jano, sigune jani bakke guri sigi jebakkoi de ai de. Te bekkunore juju ar patturu turu janine mui video bo iyot thum guri dong.